Togotigana nayio togende ase ensemo ya Irondi eyio ere ime ya Nyaribari Chache, abwo ase chiamate ibere chigenderete koboria ogokonya gose ogosirwa korwa ase abanto babwate okogania okuya. Eamate eyemo ney'omogaka oyunge oyio obeire okorwara ase egeka ki'emiaka emerongo etato kobwatekana nomobasukano bw'epaara anyorete. Naboigo ase ensemo yende nenka y'omogaka Chebita, oyio nere oganetie obokonyi kobwatekana nokorwara ase egeka ki'emeka etato ase amagoro aye, egento kiairire gotasoka erio kwerigeria. Omoriki oito Gabriel Nyakundi namange. Chiamate ibere korwa ase ekenyoro kia Irondi ekegotoka ase wodi ya Birongo ebunge Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii nigo chiaganirie obokonyi korwa ase Abasamaria abaya. Koreng'ana neamate y'omogaka oyonge nigo yerera na goteba buna nigo omogaka oyo iga anyorete omobasukono bw'ebara emiaka 30 yaetire egento kiamoirerete ere gotubeka enibo enyinge. Intachete akanyora achari nabo achandegete korwa arenge omoke, narenge omoke, orabeire emiaka emenge arwarete. Aya buna arwarete nachete akararwariwu, bono egachia egaikera chibesa chikamina. Na ekero acha anyorete accident inde eria aka aka akarwara iga, chinde chiabarire emiaka etari meke. Omong'ina oye nere chiachangire chiamoitire. Egento kerirete barabwo gotigara batabwati enibo ase chinda chianyarete kobatarera goika koita omorugi oye. Omong'ina ominto rende okabeire ore komorenda nachete agasira, nere rende nachete akanyora eshida, chinda nchiabatarerete, chikabaria na omogaka. Nonye bono iga omogaka nabwate chinda chire nyomba, enyomba yaye etagogete. Boigo ase enka y'omogaka Chebita nigo nere aerera na kogania obokonyi kobwatikana nogochaka korwara emiaka etato yaetire egento kiamoirerere gotanyara gosoka nenya korwa ase enyomba. Baeire emiaka etato, abwo ntari gotara ase nare gotara, gotara narenge nonye gatambe sana, lakini rende bono ngacha nka bono nonye ominto okandetera endagera bono akong'ereria iga nkarora ng'a ting'inyoka koboka bono nonye botuko nanyoa nanyorire chingoma, bono ndara nareterwa endagera baka. Ase boigo baganirie abarayanene mono omobunge bw'ensemo eye iga ya Nyaribari Chache Omosike Zaijanda amo nomowomen rep bw'ekaunti ya Kisii Omosike Doris Donya Toto amo nomogavana bw'ekaunti ya Kisii Omosike Paul Simbarati gwesokia eri kobasira. Enyomba yangoteire, na omorugi one nasira, bono nabo onde igo, ching'a chianyarire, serikali monkonye. Oyo orarwarire amatuko amange, katikati natagete nyonde okobua twamwete nyagetari, lakini roche ng'a tarachenchia, bono tosabe eserikari ekore ki etokonye, yarigereria abagaka buna aba, erinde bakonywe. Naende egento kende kere iga iga, buna bono roche enyomba yambeire eng'encho eye, nere tanyebete kere akore ki, aro agachete enyomba engiya ake, erinde anyore koba akomenya asukerie amatuko aye, nere asuke emiaka yaye ase engaki egocha. Eserekari yaito, gaki tokonye buna sairi chianda, na echikansura gaki tokonye, inde erio omogaka oyo iga akobeka echabu ase are, ende omokigwa, osiriwu kera ekemo gaki tokonye na enyomba teiyo. Na abana baye bono babwate abana bakogenda esukuru, mbarikiri gasi, na ebibarua bosa bagokora. Nigo emanyekaine buna nigo abanyaribari bare abanto abasomu mono, korende nigo yorokire buna nigo abanto abange anene mono korwa ase orogongo roiga rwa Nyaribari bagendererete gochandeka na korwara amarwaire anene mono chinda gotoka ase ebinyoro buna ebiga yatigaire koba riswari rinene gochia ase abanainchi anene mono egesaku ki'omogosi. Kingoripoteria egetaseni bwanchete kianda ikomi kia getembe korwa ase bunge iga ya Nyaribari Chache county ya Kisii nche nkorokwa Nyakondi Gabriel.